Tapuaiga paia maualuga o le tatou Ofisa Faasalalau, Televise Faasalalau uma o le tatou atunuu, ou te talitonu ia ua atoatagi le tatou mafutaga i lenei aso. E pei lava o tatou upu tomua a o loloma ai le faiga filifiliga a Samoa ina ua outou valaauina au, ou te oo mai tatou te feiloai. O sootaga vavalalata a le faigamalo ma lo outou paia ma lo outou mamalu, o se sootaga vavalalata taua tele. Ona e i ai le talitonuga o aso faapenei tatou te nonofo malamalama ai i ni mataupu ua lagalaga ma ni mataupu foi e alia'i mai ai tulaga o le malamalama, e le gata i le faafofogaaga a le tatou atunuu, aemaise foi mataupu e faailoa atu e le tatou Malo i ona tulaga aoaotetele ma tulaga e talafeagai ai i ni mataupu o lo o tulai mai i lenei taimi. Ia, sa ou matau mai lava i atunuu mamao ma matau foi a outou feagai ma afioga i Sui Palemia. Ia faamalo le onosai. Ou te iloa lava e i ai foi nisi taimi e le atoatagi ai le auaunaga ma mea uma. Ia, o taeao faapenei, taeao manino nei ma taeao totoa, o lea ua ou toe foi mai ia e faaauau le tatou galuega. Momoli atu ai le agaga faafetai tele o la outou auaunaga, paia ma le mamalu maualuga o le au televise faasalalau, ia ma televise ma le au tusitala uma a le tatou atunuu. Ou te talitonu o le tulaga sili lea ma le taua aua le tatou polokalame i lenei aso. A ua faapito augafa lava sau tautalaga le maimoa mai e Samoa i lenei itula o le aso, ia viia le Atua. O a foi se mea sa taumafai ai lena 8 vaiaso o le tatou faigamalo, ia lea ua ou toe foi mai, ia ua pasia paketi, faasolo foi le galuega, ma ua oo i ooooga ua tatou alu lava i le autafeloa aua le tauaveina o le tatou atunuu. Ia ona manatu lea, o lea ua tatou oo mai i taimi uma taupule ai tatou talanoaga faapenei, o le itu taua, ia o le malamalama o Samoa i ni mea o lo o outou finagalo i ai, aemaise le tatou galuega. Ae i ai lava si mataupu ou te manao e faamanino ae le i faasolo le tatou galuega i lenei aso. Paia ma le mamalu o le tatou au tusitala, o le tatou vatapuia ma le tatou va nonofo, o le mea pito i sili lena ona taualuga e lou tagata. A foi tou te silafia, po o le a lava le taimi tou te finagalo ai tatou te feiloai, e faavagavaga lava lou taimi tatou te feiloai ai, aemaise foi i taimi a o te le o saofai i le nofoa o le atunuu. O le taimi la lenei i lou tauaveina o le nofoa o le atunuu, e taua tele, taua tele le tatou fesootaiga vavalalata nei. Ma i le tatou uluai feiloaiga na tatou feiloai i le uluai aso o le tatou feiloaiga faaletusitala foi, sa ou faataatia ai lava alafua o le tatou va nonofo ma le vatapuia. E tatala lou avanoa i so o se mataupu. Ma e tatou te faasoa foi i le avanoa i so o se mataupu. Pau lava lea o lau augani atu, ia talafeagai ma tutusa lelei lou faaaloalo atu ma lo outou faaaloalo mai. Tuu ia sa ou faamamafa tele i le tatou mafutaga. Ma e lagona le agaga faafetai ona o le toatele o outou e le aafia matagi i se faamatalaga, o lo o outou tausisi pea i tulaga ia sa ou faatuatua ai le alafua o le tatou va nonofo. I will have a time for anyone and everyone. O lau upu lena na avatu. O a mataupu tatou te faasoa e fai ma faamanino. Ae isi mataupu ou te manao e faamanino ma faamalamalama na fai atu ai lea o lau faaiuga o le a fai, ae le i amataina le tatou polokalame lenei. E amata a tatou polokalame ina ua ou faatoa ulufale mai i inei i le tatou uluai polokalame a ua ou tauaveina le atunuu. Sa ou tapuina le newspaper o le Observer e toe auai sau faatalatalanoaga lava ona e i ai mafuaaga. O mafuaaga ona o le tele o tusitusiga ma tele o faamatalaga sa i ai i le taimi ae ou te le i saofai i le nofoa lenei, o ni faamatalaga ma tusitusiga e le moni ma sese. Ma o i sa ou tapuina ai le toe tuuina mai o se latou sui i tatou faatalatalanoaga faapenei, ona ou te manatu e le mafai ona ou tauaveina pea le mea lea o le sootaga o le faaaloalo atu, peitai e le o fua se tapu. O le tele o taimi lea na faatulai mai mataupu nei, e ese faamatalaga na avatu, ese faamatalaga e tusi. O nisi taimi e le i faia ni interview a ua faaupu lava ua fai. Ma le tele o le faamatalaga e tupu ai le feitana'i ma le fevesia'i o le atunuu i ni faamatalaga le sao ma le moni. Peitai o lau uluai polokalame i totonu o le nofoa lea ou te saofai atu ai, na aumai ai le talosaga a le Afioga i le Faauluuluga ia Arnold Fili ma nisi foi o Faauluuluga o le Matagaluega, ou te malie ia tafa le finagalo ona o lea ua ou saofai i le nofoa o le Palemene, ae ave le avanoa. I tulaga faaaloalo, sa ou toe talia ai le Observer i le aso lea o le tatou uluai faatalatalanoaga, lea sa outou silasila ua ou tapa le tulaga lea. Peitai o le 9 lenei o vaiaso talu na tulai le faigamalo, 8 vaiaso talu na ou i fafo, na ou matauina mai ai le tulaga e ese lou faanoanoa tele ia te au nei o le Taitai o le Malo, ona ua le tasi, ua le lua, ua le tolu, ua le fa, ua tele. Ua tele ni tusitusiga ua alia'i mai lava le tulaga lenei, ua amata na o faaletuaoia tusitusiga. O ia i le sui o le Observer, faafetai i lou afio mai. O le a le aafia matagi i se faamatalaga ona e te le i auai mai oe i se faatalatalanoaga e tasi, ma o oe o loo fai ma sui i le aso lenei. Peitai, ua tele mataupu ogaoga ua tulai mai e atagia ai lava e pei ua faataaloga i vai le tatou va nonofo ma le va tapuia. Ua outou le manatu foi lava i ni tulaga e tatau ai ona faasaosao tusitusiga i le mea taoto i le agatonu le tala moni ma le tala sese ma le tala milomilo. Ma ua ou tapena le tusi aloaia ia aemaise foi le faamatalaga e tuuina atu mo le silafia e le atunuu lau faaiuga o lea ua ou taunuu i ai. E i mea tetele na ou matau mai fafo ma ou vaai mai i ai se tasi o mataupu o se faamatalaga sese e aafia ai faauluuluga o a'u Matagaluega, a pe ua fai ni fonotaga i le tulaga e aafia ai lo'u auai i fafo ma mea uma faapena. Peitai, tulai mai le Afioga ia Ana Fili ma faasao, e leai se fonotaga faapea tasi na faia. Ma nisi o le mau tala faalumaluma o ata ma mea uma e silasila ai le lalolagi atoa, o lea feagai au nei o le taitai o le atunuu ma mafatiaga o le tino ma mea, ia a ua outou agai lava e fai le faalumaluma ia ma le tulaga o le silasila maualalo i le taitai o le atunuu. 8 vaiaso na ou Niu Sila, ou te le vaai se tusitala e tasi i Niu Sila po o le lalolagi latou te faia ni upu faalumaluma faapea i se taitai o se Malo. A talanoa latou e talanoa lava i luga o faamatalaga ma talanoa foi i issue e talanoa ai mataupu. A o se tulaga faapea o se fesiligia o se mea e i ai se tamaliiaga po o se faaaloalogia i tulaga taualoa, ia o le tulaga pito i sili lena na ou faanoanoa tele ai. Ou te taofi Samoa ma lau maimoa mai o tatou o le atunuu e tumu le ava ma le faaaloalo ma le vatapuia. Tausi ai le va nonofo, tausi foi le vatapuia, tausi le va fealoaloai ma tausi le va e maua ai le fealofaniga o le atunuu. Peitai, ua ou manatu ma ou vaai, ua le fua se tapu. Sa ou tatalaina le avanoa muamua, a lea ua ou matau atu, ua leai lava. Na ou sau lava la ma lou manatu e atonu se i taulu taulu aulu ia toa i nuu lelei. Ae peitai, e 10 minute talu na ou taunuu i lou fale faatoa ou taunuu mai. Ia ae toe sosofa atu foi le tou nusipepa lava. O atu ai totonu, o atu i totonu o lou fanua, ua fai le finauga ma alii leoleo. O au nei o le Taitai o le Malo, ua auina atu susuga i alii malu o le Malo e puipuia lou saogalemu i taimi uma. Ia, sa tuuina atu i ai alii mamalu o le Malo e faatalanoa le tulaga aloaia, aua ne i teena se isi. O mai i inei i le ofisa. O lea faatoa 10 minute talu ona ou taunuu, o lea e tau fai le lotu, faatoa ou feiloai ma si au fanau. 8 vaiaso talu ona ou alu ese ma le atunuu. Peitai, ua ou vaai atu o fai finauga, finau ma leoleo i le tulaga e mananao lava e o atu e sosofa au i lou maota. O lou fale, e le o se public area, it's a private home. O i inei e fai uma ai mataupu tau le Malo ma mataupu talafeagai i tulaga faapea. A ua ou vaai atu, ua amata ona faliu ma tapue ata. O i ina la na mafua ai loa ona laga atu ia Lou aiga, e taumafai e puipui le mea lea na faafeosofi i le taavale ma aveese. Ia, ou vaai atu foi i le tusitusiga ananafi, ua outou faapea mai, e tou te le i o atu i totonu o lou fanua. Tulaga ia ma manatu ia ua ou manatu ai i le tulaga aloaia e le tatau ona toe tupu fua pe toe tuutalaloa e toe tulai pea. Le paia ma le mamalu o le tatou au tusitala ua ou manatu ai e fai mataupu nei i luma o lumamea nei tatou te talanoa ai, aua e aoga foi mo outou i le lumanai. Ou te ava tele i le Afioga ia Sano Malifa ma le taumafaiga i nei fia tausaga. Ua le tasi foi ua le lua lau tautalaga i le mataupu lenei, ona o se tamalii sa tele lona sao taua i mea tau tusitusiga o le atunuu. Peitai, ua ou vaai, ua ese i latou ua tauavea le nusipepa, ua latou le iloa le tele o le sao taua o le tulaga o le faafoefoeina o tala o le tusitala aua Samoa ma upufai. Ua ou manatu ai e amata atu i le aso, ou te le toe talia le Observer tonu o au faatalatalanoaga uma lava. Ma ua ou tapena foi le pepa e ave i le Kapeneta, o le amataga lea o le aveeseina o sootaga nei sa tatou masani mai ai, leaga e tou te le o iloa le va o le taumafai atu o galuega a le Malo ma galuega uma o lea e agai mai ai upu faifai ma upu faaleaga. Ua le gata i le faigamalo, a o lea ua sosolo i faauluuluga o Matagaluega a le Malo. Ma ua ou manatu ai e fai lau faaiuga e amata atu i le aso, ou te le toe talia le nusipepa o le Observer i sa'u faatalatalanoaga tasi agai atu nei mo le lumanai, seia fua se tapu. E leai lava se nuu e popea, a ua tatau ona fai ni tulaga o aiaiga faapenei, afai e le faaaloalo mai, ua ou le faaaloalo atu foi, ona e le na o au e aafia, o au lea ua ou tauaveina le atunuu. Ma ua ou manatu e faaali faasilasila aloaia ai, ae le i amataina le tatou polokalame i le aso lenei, faamalulu atu ia te oe o lea ua e oo mai e fai oe ma sui o le Observer i le aso, ia ua le toe talia le tou nusipepa i totonu o le tatou saofaiga lenei. Faapena foi le tapenaga o lau pepa o le a avatu i le Kapeneta, faapena foi ona tapu lo outou toe fesiligia o se Minisita e tasi. Aua ua le tasi, ua le lua upu ma tala faapenei e tele ai le le malamalama ma le le mautonu o le atunuu talu tou tusitusiga. E oo mai le aso, tou te le i faalalalolalo i le Malo e ala i le sese tele lea na fai i le leai o se fono, na fono ai Agafili ma Peseta ma le Sui Palemia, leai se mea. O i e tau matua ai, e maualuga tele lo outou manatu ia te outou lava, ae tou te le silasila i le tausiga o le va nonofo ma le va tapuia e tausi ai le filemu o le va fealoaloai aua tulaga uma o le faamoemoe. Ma ua manatu ai, tofa-malie le sui o le Observer, e sili lou tulai ae le i faaauauina le tulaga o le tatou fonotaga i lenei aso. Ma ua ou tapena le faamatalaga aloaia e tuu atu i le atunuu ina ia faamalamalama atili ai tulaga uma o lea ua iu i ai lau faaiuga i le aso. Ia, o le faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai lau Afioga, faamalulu foi pe afai o faaiuga lea, ia e le toe i ai se le mafai ona toe ofi atu, ia ae faaauau ia le. Faafetai, faafetai le manatu i le tulaga lea, ae tatou faapena ona fai. Faafetai atu i le tatou au tusitala i lenei itula o le aso. Ou te talitonu lava o le amataga fou lenei o le tatou faamoemoe. E pei lava ona ou faatalaula atu, o lea faatoa ou toe taunuu mai fanua. Ma e i ai lava le talitonuga e tatou te savavali lava ma faamanino tatou tuaoi taoto. Pei lava ona ou fai atu, tatala lava le avanoa po o a uma mea ua tatou talanoa i ai. Ma tala foi lo outou finagalo, avatu sou lagona, taoto i le agatonu faamoemoega o tatou talanoaga faapenei. Ia ae ua ou manatu e faamanino le tulaga lea, ona e taua uma mo tatou uma o lea lava i totonu o le tatou galuega ma le tatou faafoefoeina. Muamua, e momoli lou agaga faafetai i le tapuaiga a Samoa e ala i le tapuaiga mau, le faasolosologa i totonu o lenei 9 vaiaso. Momoli le agaga faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Momoli foi lou agaga faafetai i le paia o le Faigamalo, e le taia i fale le Afioga i le Sui Palemia ia Toelupe ma le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola, Minisita o le Kapeneta, sui mamalu uma o le Palemene, e aofia ai foi ma le Taitai o le Itu Agai, ia ma le la foi Itu. Momoli lou agaga faafetai faapitoa i le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma le tauavameaina o le Tala o le Tupe a le tatou Malo. E ui lava ua mavae atuvasa, ia ae tumanu e le tūlogologo i le agaga faagaeetia, i le agaga faafetai i le Atua, ua solo pea i le autafeloa ma faasolo le galuega. Ou te le iloa i tala faasolopito o le atunuu pe sa i ai se Tala o le Tupe muamua talu ona tatou tutoatasi, o se Tala o le Tupe pito i sili lenei ona puupuu lona talanoaina. 5 aso talu ona faafoe. E le gata i lea, o se Tala o le Tupe muamua foi lenei ua le saofai ai le Taitai o le Malo talu ona faasolo taualumaga o upufai o Malo. A o le agaga faafetai, e le i tuua ia Tama le tapuaiga a Samoa. Momoli foi le agaga faafetai i Faauluuluga o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo, le tapenaga uma o le tatou Tala o le Tupe, le Matagaluega o Tupe ma aufaigaluega uma a le Malo, e na o le agaga lava o le faafetai atu. Aisea foi, pe lava o au upu amata ma le tatou soalaupulega foi, o le tatou galuega e fau faatasi. Ma o le tatou vaa e sii faatasi, o le tatou vaa foi e alo faatasi. Lea la ua moni ai upu o le tatou taimi lenei. Aisea, ua tau lau o le faamoemoe, ua faatino galuega, ua faasolo le faagasologa o galuega ina ua pasi aloaia le tatou Tala o le Tupe. A o nei galuega uma, e le se galuega na fau toatasi e se isi. O le galuega sa o tatou pulupululima mai ai. I lenei taimi na tapena ai le faaiuga a le atunuu i le faiga palota, sau le faiga filifiliga, faatauto le Malo, faasolo le Malo, tutupu mea e le i tatou taupuleina, o ua agai e saili lou malosi, ae feagai le Malo ma le faasologa. Ia, e pau lava lea o lau tala o le faamalo le tautua Malo. Faafetai le tauaveina o faiva ma tiute, na ia outou le molimau po o le a sa outou silasila. E leai se isi e vale i luma o le silafaga a le Atua. E le tuua ia Tama foi le filifiliga a le atunuu. E agavaa tagata uma mo le tauaveina o le Malo i le lumanai. Aisea? E i ai lava le tagata ma lana, e i ai foi le tagata ma lona tomai, e i ai foi le tagata ma lona talitonuga, lana tofa ma lana faautautaga, ia e tauave ai si o tatou atunuu. Ae pei lava o tatou upu fai pea, e i ai foi ma la outou matafaioi, outou uma o le autusitala. O a la ni mataupu sa feagai ma outou, i le taimi a outou feagai ma afioga i Sui Palemia ma le Malo, ia sa ou matamata mai lava. Pau lava le mea o le leaga o le connectivity a le service provider lea e fai ma mokumoku atu ai nai tou saunoaga i nisi taimi. A o le atoaga ma le aano atoa o le tatou tapenaga, ia maua le avanoa faamalamalama i le atunuu mataupu o lo o fia faamalamalamaina. O le auaunaga sili lena ma le taua o lea sa tau fetuunai pea i futia ua sola ma aso ua alu. Ui o lea, ua tatou taunuu i le manuia ia ma le filemu i lenei taeao manuia. Ia ona manatu lea le paia o le tatou au tusitala, o le a tatala le tatou avei. Tau avatu foi le atugaluga faapea ua laitiiti outou avanoa. Ia outou onosai. Seiloga ou te sau, ia na tatou saoloto foi lea po o fea lava, pau lava le mea ia tatou tapulaa i totonu o le itula. Ia, a o fesili ia ma saunoaga, ia, tatou talanoa. Po o le a se isi mea e le i talia atua e Afioga i Sui Palemia, pe i ai se mataupu fou, po o se isi o tau faaletonu. Ia, ae tatou talanoa ma faasoa, aumai la outou finagalo ma la outou tofa. Ia, ona ou taumafai foi lea e talitali atu le tatou mafutaga i lenei itula o le aso. Malo faafetai mo le avanoa. Ia, o lau fesili i lau Afioga i le Palemia, o lea ua faasalalau avanoa o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae o lo o tatala ai le avanoa i sui sa tauva. O lea ua i ai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai, foliga mai na o sui tauva o lo outou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a seei i tofiga Taitaifono o Fono Faavae. A o le fesili lona lua, Pe faapei la, faapefea le tulaga i faipule lea sa avea ma Taitaifono o Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Ia, sa ou matau mai le taualumaga o le fono, ma sa ou matau mai i iuleo na sa saunoa ai nisi foi o saunoaga o le Maota e uiga i Taitaifono. O le poloketi lenei, e le māmā i le faigamalo, ona o le poloketi o lea sa tatou faataitai i le 4, 3 tausaga talu ai. Ma o le mau lava lea sa folafola i le atunuu i le faigamalo lea ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le i filemu le tatou savaliga, e i ai luitau, e i ai foi faafitauli, e i ai mea e tatau ona toe teuteua ma faaleleia. Ma o la i aao nei o le Loia Sili nisi o mataupu, o la foi aao o le Matagaluega nisi o mataupu. I le vaai mamao la nei ma le lumanai, e le tatau ona tatou faatamala, o tupe, o tupe a le atunuu. E le tatau ona tatou vaai faatumutumulima i ai. O le mau lava ia sa vaai i le 3, 4 tausaga talu ai, seivagana lava tagata o lea e auai le Vaega Faaupufai, ona faamaoni lea ma lelei o le tauavega o le poloketi i itumalo. A o nisi o i latou e le i lalago le faigamalo, o i ina lea e fotuai mai le tele o faafitauli lea e tau fuafua i le taimi lenei. Ma e le i alofia lau tautalaga sa fai, a tulai mai le Vaega Faaupufai, o sui lava o le FAST e tauavea le poloketi. Aisea? Matou te talitonu, na o lea lava na fafaua ma saofai e faafailele le pepe lea, e alofa moni le poloketi. Lea lava la na folafola lava i le tulaga foi o faiga road show ma campaign, o le FAST lava e tauavea le poloketi. Ona o le tulaga o atugaluga la ia sa popoe ai. O le isi itu i le taumafai mai le la itu, na faapea mai, a omai loa, e le toe faia se miliona. E latou te le faaauaua se miliona, e le i taua foi se miliona e tasi i a latou folafolaga na fai i le atunuu. E ese foi a latou faiga faavae na folafola a omai fai. Ia lea ua matau atu, ua agai mai lo latou finagalo e agai mai e avea foi latou ma Taitaifono. Ua sui le pese lea na pepese ai i le taimi o le faiga campaign ma road show, a ua ese le mea lea ua agai mai. O le faaiuga lea ua fai e le tatou faigamalo a o ou toesea, o le a ave pea le avanoa e talosaga uma ai tagata pifea. Talosaga sui o le FAST, talosaga foi ia sui o le HRPP, ona ave loa lea i le Komiti Faapitoa e iloilo po o le a le mea na taatia ai lea itumalo ma lea itumalo, o ai foi e taatia ai i le performance a sui o le HRPP sa i ai, ma sui foi o le FAST sa i ai. Afai lava la sa faamaoni ma lelei le sui o le FAST, fai lena. Afai foi sa faamaoni ma lelei sui o le HRPP, fai lena. Ae lafo le auala i le suesuega po o le a le tuuaiga, pei o tatou avanoa ia faasalalau. Ave iloilo lelei po o le a le mea sa oo i ai. Ona sau ai laia o le tali, o i ina e filifili mai ai i latou e tatau ona taitaia le Vaega Faaupufai. Ia, o lena ua saunoa mai se upu faapena ua na o sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. A lea e le i faia filifiliga a le Komiti o lea o le a filifili o e fai interviews ma tapena mea ia. O itu ia e liolio ai, leaga e tupu ai le vevesi ma le tatou le femalamalamaai, ae le i faia le faatinoga o galuega. A o le aano moni lava o le finagalo o le faigamalo, ia lelei le poloketi. Lea la aumai uma nei le performance a itumalo uma e 51 i le 3 tausaga, 4 tausaga lea na tea. O i ina, e fua la i ai le mea lea ou te tautala atu ai. Tele itumalo la na lipoti mai la foi faaletonu. Ae se i vaai la, po o a faaletonu, ia po o ai foi na tauavea itumalo ia, ou te musu e fai atu leaga o lea faatoa ou sau. A o le tulaga lava ia i le saunoaga, ia, o lea ua fai le avanoa. Ana faapea tuu mai, ua fai atu le Kapeneta o Pai ma Lafai ma ai lea o le a oo i lea itumalo, ona fetaui lea o le tala lena. A outou silasila outou i le agaga o lea e avatu, apalai tagata uma, apalai le faipule, apalai e sa sui tauva, ona avatu loa lea i le Komiti latou te faia le faaiuga talafeagai. ma le faaiuga ina ia taoto i le agatonu ma ia po o ai lava e lilifa i ai. Faipule uma ia tulai mai le taimi nei sa avea ma Taitaifono o Fono Faavae i le taimi ua sola, o i ina e fua i ai le faaiuga pe sa le latou performance. Faipule fou ia ua omai nei, ia na fua loa laia po o le a le performance a i ai le faipule lea ua alu. Aua o i ina e atagia ai le tala, pe HRPP po o le a le performance a le Taitaifono HRPP lea na tuu i ai le poloketi e vaaia. Ou te talitonu, o le mea amiotonu lena e fua i ai le faaiuga a le Kapeneta e fai. Ae se i faasolo ia, faasolo ia tulaga o interviews, o le a le tulaga i ai, lafo le faatuatuaga i le Komiti, ia ona tatou toe talanoa loa lea. O ai lava e filifilia, ia o lena. Lau fesili e tasi lava i le vaega lea. O le a la ua aumai le finagalo o Tuilaepa, latou te ave le suiga lea la faatino i le Faamasinoga, o le a sou finagalo? O lana lena ia ia tatau, la e manino lava faiga faavae a le Malo. Afai e finagalo i lena, la e avanoa le Tulafono. Matou te le teena lena manatu. Pau lava lea ua faataatia faiga faavae a le Malo, a lea ua tatou sosolo i faiga faavae. O a faiga faavae? Faasalalau avanoa uma. O ai e fai le faaiuga? O le a le faaiuga e aumai e le Komiti ma le Malo, o le tali lena. Ae a faapea o lona finagalo le tulaga o le Faamasinoga, tala aao le Faamasinoga. Faafetai mo le avanoa lau Afioga. Ou te iloa le vaiaso tuanai le fai se faatalatalanoaga ma le Afioga i le Minisita o Tupe, tulaga lea o le audit ina foi lea o tatou tupe. Foi la na saunoa mai ia le sa avea ma taitai foi o le Malo, waste of time ma waste of money ia le toe faiga o suega o tusi faapena. A lea la ua toe agiga mai tua ma fesili ia le tatou public i le tulaga ua taoto ai le tatou forensic audit i le taimi nei. Ona o lea ua pei ua amata galue atu i tua nisi o faamatalaga foi le faamaonia, a po o fea o taoto ai i le taimi nei le tatou forensic audit faamolemole. O taeao lau uluai fono i le Aso Lulu, lau uluai fono mo le Kapeneta. Na tasi lava le tagata na ou valaau mai ai o le Minisita o Suetusi, le Afioga ia Paauga, e silasila lelei i le lipoti ma faavae, o lea ua faavae mai ai faaiuga o le suesuega lea na fai. O le mau a le Afioga i le Minisita, e tele le isi laasaga e tatau ona toe tilotilo i le lipoti. Ona e i ai le tulaga o okika ia na omai e vaai le lipoti, okika mai fafo. Peitai, na maua le tala mulimuli, o lo o ua aafia ai ma tatou okika i inei. Which is o lou talitonuga, tuu pea le galuega e fai e okika ia mai fafo, ina ia sagatonu lava le tulaga o le suesuega i atoa mea uma o lo o mai. O le faamatalaga lena a le Minisita na oo mai ia te au. Ia, o le Aso Lulu, atonu o le a oo atu ai fuafuaga uma ma tilotilo loa le Kapeneta i le mafuaaga na ala ai ona vailiili poloketi uma nei. O le mau o le Malo tau, o le Malo lea faatoa tulai mai, e le tatau na matou omai pogisa tauave le atunuu faapea. O ina foi na mafua ai le 2021, ua matou molimauina e tatau na vailiili manino le Malo fou o le a tulai mai, a o matou i ai ma le Sao Faapito, i ni poloketi o lea sa i ai le tulaga faapea e le i lelei lona faafoefoeina ma le taunuuga. Ma lea tatou te molimau, e i ai poloketi na fai e le i taunuu se taunuuga lelei. Lea na mafua ai ona fai le forensic audit lea mai le 2021. O lea ua uma le nofoaiga o lea faatoa aumai le lipoti. Ua umi tele na faatali. Ae aumai le lipoti, e le oo i ooooga le mea na fai atu e suesue. Ae generalize mai luga le lipoti, o le upu lena na aumai ia te au. Lea na ala ai ona ou toe tapa le Minisita, toe silasila, aumai anoa mataupu na ala ai ona suesue le mataupu. Po o le a mafuaaga na ala ai ona fai lea poloketi ma lea poloketi ma lea poloketi ma lea poloketi. Faataitaiga, le auala lea na fai nei i Siumu, 14 miliona ae 4 kilomita. O e silasila i tua i Siumu, po o le a le tulaga la i le auala. O le matua le tulai se tulaga lelei, 14 miliona, 4 kilomita, se tulaga faapea. Mataupu la ia, e le mafai na alo ai le vaai a le Malo. Aua foi e tetele aafiaga, o ai, o fea la ua alu i ai le tupe? Ua uma ona faata le auala, o lelei, o lelei lona faatinoga, lelei lona fuafuaga. Sa lelei lona monitoring, sa lelei lona supervision. O ata faapena, lea na manatu e tulai mai foi i le suesuega lea na aumai i le forensic audit. Peitai, ua le o lea. O le mataupu lea sa saunoa i ai Mulipola i le 200 miliona o le tatou pasene o le tatou Tala o le Tupe, ioe, e le mafai ona matou omai loa faasolo le tatou galuega e aunoa ma le fesiligia o le tupe na faataavale ai le Malo i le Malo Tausi. E tatau ona manino mea uma i le faasologa o galuega mo le alu mo le lumanai. E le se tupe laitiiti le 250 miliona. E le mafai. E tatau ona vailiili ma ave le Palemene le faaaogaina o le pasene o le tupe lea na aumai e fai e le Malo, tauave ai le Malo ina ua le pasia le Tala o le Tupe. Ma o le lipoti lena e tatau foi ona ave e table i luma o le Palemene. O le a le mea na faaaoga ai le 250 miliona lea i totonu o le fia masina, 8 masina. O mea malamalama na, o le a le mea e tatau, pe sene, pe 2 sene le afu o le atunuu, e tatau ona malamalama le atunuu. O le upu lea faapea mai e maimau tupe, o le a faafefea ona le maimaua tupe o mea e tatau ona malamalama le atunuu. 250 million. Aumai le lipoti, silasila, vaai, a lelei, ia le alii. Ae ua malamalama le tauavega o le faigamalo o le taimi lenei, e agai mo le lumanai. E le o se isi lava la itu, a manino lava le mata o le vai, ia ua sologa lelei le taumafaiga a le faigamalo i isi tatou tala. Lea ua pasi le tatou Tala o le Tupe lea na pasi nei. Mea aloaia na, soa le pule, talanoa ma vaai le faasologa o galuega uma ina ia malamalama ma manino le atunuu. Faafetai mo lou avanoa lau Afioga. Ou te fia faafesili atu faamolemole i le tulaga lea aua o lea ua sa lipotia last week o 22 ia suspected cases o le misela. E ese mai la i le faatinoga o tui o le fanau. O a nisi faatinoga a le Malo o fai tauala atu i Matagaluega o ai maua faapea o le isi mafuaaga o le pisi mai faamai lea aua o lea ua toe oo mai lava i Samoa o borders o tulaga i femalagaaiga. O le a se silasila faamolemole lau Afioga? Ia o le isi au fesili, ia, mo'i lava lea ua lua ia vaiaso talu ai talu ona maea le taaloga o le Toa Samoa. O i ai se faamoemoega a le Malo ina ia aumai nei alo o le atunuu aua e pei o le isi vaega lea sa taua foi ma faamautinoa e lau Afioga e maua seleni a alo ma tama fanau nei o le atunuu e fai ma ave fua i taaloga i atunuu mamao. O i ai se faamoemoega e aumai i Samoa e se i celebrate foi le atunuu ia e ese mai parade ae se i faamolemole lau Afioga. O fea foi le Ofisa Faasalalau e te malaga? Ia, NUS? O ia, lelei. A o le tatou soifua maloloina, e tele lava le galuega o lea e taumafai i le taimi lenei, i le laitiiti. Ua uma ona ave le aveai i le Afioga i le Minisita e toe tapena lelei le tatou awareness o le tatou tui, aemaise le tatou misela is lea ua oo mai i Ausetalia. Na ou vili mai lava i Niu Sila i le Afioga ia Vaoao e tapena toe faatulaga po o le a le tulaga lea e i ai tatou vaccination mo tatou tui o le misela, ma la e faasolo nai a latou polokalame. Tulaga o le faaleleia o le Matagaluega, faatoa uma atu nei le matou fono nei, Faauluuluga o le Matagaluega ma le Minisita ma le Minisita o Tupe ma le Sui Palemia, e faataatia alafua i mea ia e tutupu. Sioki ia tatou vailaau, leaga le tatou masini fai okesene, malepe le tatou CT scan, faatali mea e fufulu mai Savaii ia totoga e fai ai togafitiga a fomai. Ia, o le tulaga o le faaletonu o le tatou falemai la i uta, e le laitiiti. Ma e tele le mea lea e tapena i le taimi lenei, ma o lo o faasolo talanoaga. Taunuu mai le vaiaso lea nisi o tagata na talosaga faapitoa mai e omai e tilotilo i le falemai po o a uma masini la e i ai. E leai se tatou masini vaai mata, e leai se masini e vaai tina, e leai se masini e vaai ai totoga tulou lava o tina, o fatu ma mea uma. Lea ua amata ona tatou toe agai e lau mai Tutuila tatou okesene. Lea ua amata e toe faasolo i Tutuila CT scan, a o mea ua uma ona fai. 3 tausaga talu ai na fai le tatou CT scan, 3 tausaga talu ai na faatu ai le tatou okesene faaletonu. Lona uiga, tele le galuega e tatau ona fai i uta le soifua maloloina. E oo foi la i le okaga o tatou vailaau, tele. A o lo o ave pea le faalagolagomaga ma le faatuatuaga i le Afioga i le Minisita e tauave ai le galuega ina ia vave ona foia uma mataupu uma ia. E le tasi se faafitauli o le soifua maloloina o lo o faasolo taualumaga i le taimi lenei. A o mea uma nei, e le o se mea tapena se tausaga po o se 2 tausaga po o se 5 tausaga se tasi. O le mea sa tatau ona tapena mai le 30, 40 tausaga talu ai. Tatou te maua uma ai fesootaiga o e oka i ai vailaau, o e omai e faapipii masini ma e fai le maintenance, follow up ma faagasolo trainings, mea uma faapena. Ia o le soifua maloloina o le priority lena o le tatou faigamalo. Peitai, taunuu mai le tatou faigamalo lea faatoa 9 vaiaso, ia e le alo se ata o le laau, e naunau pea ma taumafai o le a le mea e oo i ai le malosi i le taimi lenei. Faaleleia tulaga uma ia. Tatou Toa Samoa, ioe, sa ou matamata foi i le taumafaiga a alo ma fanau a le atunuu. Faafetai i le Atua. A o le mea lava lea e tatou te alalaga pea, ia o lo o fai le fatu mea, e leai se tupe. O lo o taaalo tamaiti mai le latou agaga ma le alofa i le atunuu. A o mea uma e lelei mo le lumanai. Ua uma ona faataatia alafua o le Malo, ona o i latou e au i taunuuga, pine aulo, ia ma pine taualoa, ia na mafai foi laia ona faapena. E tele le naunau e aumai nai tama i inei se i fai se faaea mea uma faapena. E tatou te talanoa i le tino tupe. Te iloa foi le liki, ia la foi tau feula latou pei o le tatou iuni le foi tau feula. Ia ae i ai lava talitonu e le uma le faiaso o le alii. Ma e faapea o le tulaga pei ona i ai le tatou taitoafitu foi lea na siampini i le lalolagi i le Sevens. Ia why not? Atonu e i ai se taimi na tatou taunuu foi lea i faamanuiaga mo latou. Ae momoli le agaga faafetai i alo ma fanau o le atunuu na taaalo. Faafetai le Toa Samoa, faafetai foi i le tatou lakapi iuni. Talosia ia ia tatou saofaga i le tatou World Cup. Lea ua toe tasi le taaloga, a la ua malo taaloga e lua. Malo faafetai lau Afioga mo le avanoa. O le tulaga lea i le 250 miliona faamolemole fesili le toe tulitao atu lava. O lea sa saunoa ia le Afioga i le Sao Faapito ua maea ona silasila i le ripoti o le oh sorry o le ripoti lea o le o le tino o le forensic audit lau Afioga. O lea ua uma ona saunoa ia le Afioga i le Sao Faapito ua uma ona silasila i ai i le ripoti ma o le ripoti lea na tuuina mai e faapea e le o i ai ni vaega ogaoga i le faatinoga o atinae ia sa faatino i Vaega Faaupufai a le HRPP. Ma o le pei o le mafuaaga lea lea e na silasila i ai ia la latou foi pitolaau, ae pei na taatia mai lava seia oo mai ia le faigamalo foi ona silasila lea i ai i le tulaga lea i le forensic audit lau Afioga. Ia, tautala ma le faaaloalo, o le finagalo foi lea ua faaalia i le foi sa avea ma Taitai o le Malo, ia ou te taofi o lona lea finagalo. Ae le mafai ona mulimulitai ai lou lagona ma le faigamalo lea ua taunuu mai, e mulimuli se finagalo o le Sao Faapito. Afai la o lea, o le a mea na le fai ai le latou tala tusitusia na i le lipoti ae le i o ese? O lea ua lafo mai ia te au ma le faigamalo fou e tauavea le tali, ia o lea la matou agai e fai le matou tali. Ma o le matou tali e faavae i luga o matou suesuega i le matou talitonuga o le taotoga tonu o le lipoti. Ae le mafai ona saunoa mai le Sao Faapito e leai se mea o i ai, ae leai ni faamaumauga o se latou tala na na fai e uiga i le lipoti. I wish e latou te faia le faaiuga o le lipoti, ae matou te le i taunuu mai totonu. A mea la faatali atu ai ia matou se matou mai ona faia lea o le faaiuga. A leaga lea ua matou tau mai le lipoti, e tatau la ona fai le matou faaiuga i le lipoti. Our own opinion ma le decision i le matou matau. O lea ua ou avea i lima o le Minisita aloaia o le Matagaluega o Suetusi, o lana lena mau lata mai ia te au. O lau faaupuga na fai, toe agai lelei, tapena mai la le mea sao lea e te saunoa mai ai. Ona aumai loa lea i luga e lauliliu le Kapeneta ma fai se tonu. A o le finagalo lava ia ua saunoa i ai le Sao Faapito, ia, ou te talitonu maimau e, maimau e pe ana faapea e mafai ona faapepa saunoaga na e tuu i luga o le lipoti ma talanoa e latou le lipoti. Ae le mafai ona matou mulimulitai i le saunoaga lena, o lea e faapea e leai se mea o e tasi o i ai. Ia lea matou te le o vaai ma matou te le i lauliliuina foi. O le agaga foi lena o le aso lulu le fono. Ia, se i taunuu mai leaga e le se mataupu laitiiti. Ua tele le taimi, lea la a 4 tausaga o sagola lenei forensic audit. Tele tatou tupe na alu ai ma le tele le taimi na faaalu ai. A lea la ua amata ona agina mai nei e leai se mea, ia, te musu e fai atu se tala leaga e le o le faunuuga lea o le suesuega lea la a liliu i ai le tapenaga a le Kapeneta mo le lauliliuina o lea lipoti ua tuuina mai. Faafetai lau Afioga. O le isi o mataupu faamolemole, e le o i ai se fuafuaga a le Faigamalo ina ia faatino foi la se audit mo le poloketi lea o le faaaogaina o le po o le faatinoga o le poloketi e miliona tala. Tupe ia ua uma ona faatino ai poloketi i tausaga faaletupe ua mavae. A la e faatino. Lana fai le okita a le Malo. La foi e tapena le okita. E 51 itumalo, 51 okika ma tala o le tupe. Every report is audit. Lana faaoo i totonu o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai. Ae ona o le tatou poloketi fou, e tatau ona tatou mataitu lelei. E tatau ona i ai le annual report a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i tulaga o le tatou poloketi miliona. E tatau ona taatia lelei i ai le agatonu o le mataupu. Mo i ina foi, tatou te aoao mai ai ni mea lelei, ma ni mea na faaletonu, ma ni mea na lape le vaai, ma e tele lava fetuunaiga. Pau lava le augaina sa i ai le faigamalo na toa mai le 2000, ina ua taunuu mai le 2021, o le faasolo. O le faasolo, ina ia alu le autafeloa, a o lea e tapena le Tulafono. O lea foi e tapena le vaeluaina o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma le developing o le tatou District Development Project. Ina ia manino lelei le tulaga lea, e le se tupe laitiiti lea ua assign mo le nofoaiga lenei. 2 miliona i le tausaga, 10 miliona i le 5 tausaga, 500 miliona i le 5 tausaga. E le se tupe laitiiti la. Ae tatau ona faataatia lelei faiga faavae. O a mea lelei na tatou aoaoina fai. O a ni mea faaletonu, aua le faia. Lea ua amata le mea lea o le Taitaifono. Leaga e le tatau ona toe saofai se Taitaifono le faamaoni. E le tatau. Ae fua la i taunuuga ia o suesuega lea la aumai nei. A alolofa le itumalo ma mea uma ma le Malo ia sao lelei le faiga o le poloketi, ia ona taunuu laia i le taunuuga lena. A la i ai mau ia momoli mai ua faagasolo le mea i le taimi o le palota ua faaaoga ai siaki o fono faavae. E tatau la ona suesue. Ma ou te talitonu la i lima o le Matagaluega i suesuega na. Faafefea la le regional airport, sorry lau Afioga, ona o lea sa iuga foi i le saunoaga a le Minisita o Tupe lea ua i ai i le taimi lenei, o le fausia o le regional airports o luga o le maliega lea foi sa tulai mai i le foe sa avea taitai o le atunuu, ia ma le Minisita o Galuega i lena vaitau. Ua i ai se silasila a le Faigamalo po o Kapeneta i le silasila foi i ia lea itu? E i ai nai mea fou ou te iloa e add on i luga o le forensic audit. O le mea e mafai ona ou tautino atu i le taimi lenei o le auala lea na fai i le Cross Island Road. Se i taunuu le fono o le Aso Lulu ona fesiligia lea o le tulaga lea na saunoa i ai le Minisita o Tupe i tulaga pe o i ai se mea na e tatau ai ona fesiligia i le regional airport. Ae se i faalautele pe a faapea e fono le Kapeneta ma ou tapa. A o le mea ua uma ona ou fautuaina le Sui Palemia o ia le Matagaluega o Galuega, fai po o le a le taunuuga o le 14 miliona lea na aumai 4 kilomita. E le tatau ona tatou o ufiufi i le mataupu lea. O le mea lava lea na augani atu ai e tautuana le filifiliga o konekarate, ia lava tatou inisinia ma tatou supervision e o e vaai le galuega, ia o pe o tou silasila i ai. A o lau vaai ua maumau le tupe tele. E le o se foliga le la o se 14 miliona i le tulaga aoaotetele mo le taunuuga o le faamoemoe ina ia taatia mai se auala tatou te fia faigamalaga uma ai. Tulaga i le okesene lau Afioga faamolemole. O lea ou te manatua e ese le fale okesene lea ua faaletonu i le taimi nei. A o le vaitaimi foi o le JOCA, sa i ai le oxygen plant foi, sa tatala au tulai mai le afioga ia i olo i le Matagaluega CEO o le Matagaluega Falemai. Le i leva atu foi i le tausaga lea na tea, lea foi sa faalauiloa ai foi le e-truck o le oxygen lava. O lona uiga ua le ua faaletonu uma ia ona o le fale okesene lea sa tatala i le taimi o le JOCA, lea faapea sa faamoemoe mo Savaii, ia a lea na faapea e tuu i i e fesoasoani. E le gata la i le fale i okesene ia, ae pei sa toe fausia foi pe sa toe faaleleia le oxygen plant lea sa i ai, ona o lea ou te manatua sa ou auai uma i le tatalaga o fale ia, ma le saunoaga a le foi sa tulai mai le foi. Pei o backup ia o le fale okesene lea, a lea ua matau atu, pei ua foliga mai ua faaletonu uma okesene ia i ai i le taimi nei fua le agai i motu o fiafiaga e utu mai ai okesene. Faamolemole lau Afioga. Ou te lipoti atu, ua down uma plants e lua. Na oo mai nei ia te au le tala a le Minisita Soifua Maloloina ma lana aufaigaluega uma sa i i. Tele o le galuega, aua na ou fesilisili, faafefea na faapipii, o ai na faapipii ia, na fai ni trainings, or was the monitoring, o ai le kaka supervision. Ae sau le tala i latou lea na omai, e le i ai ni toleni lelei sa faatinoa. Na o le 2 vaiaso na sau le tamaloa faapipii le masini toe alu. Poloketi faapea, at least 6 months e nofo ai le tagata e faapipii le poloketi ma train uma i latou e tauavea le poloketi. O le faafitauli lena lea i uta. E oo foi la i le tatou CT scanner, same thing. A ona aumai lava o le kamupani faapipii le mea, 2 vaiaso o a o masini e technical uma faatinoga operation ma le faaauauga o le tulaga. O le faafitauli lena, lea sa matou talanoa uma ai ananei, po o le a le auala e mafai ona, a toe faatau se masini a le soifua maloloina, aumai ma tagata i tai tausaga omai i inei e tolegi tatou tagata ma faigaluega ai ma latou e operate masini. Lau Afioga i le tulaga lea i le okesene ma le CT scan, mai le taimi o le Malo Tausi, o le 4 tausaga talu ai, e le i aliali mai ni tulaga faaletonu o tulaga ia. E le i leva ona outou ulufale e tauave le faigamalo, ae aliali mai faaletonu ia. O le a sa outou silasila i ai, aemaise lau Afioga i le Taitai o le Malo, se i sailiili po o i ai se isi o faaleaga masini fua i le faapea? Ia, e tautala ma le faaaloalo, ai fale lava le matega. O le apoapoaiga lea e fai atu i le taimi lenei, e le tasi foi, o lea foi na tupu mai le mea i uta i afi tetele lea i Fiaga. Lea foi la e tupu mai, o le mau lea na aumai, mea ua pe faafa le power. Pe faafa le power koe ki atu loa le okesene ua faaletonu. Ia, ae talosia, e le o le mea lena lea e lilifa i ai le masalosaloga lea e alu. O mea a le atunuu, o aseta a le atunuu. Aemaise, o le soifua maloloina e le tatau ona i ai se mafaufau o se isi e faaleaga se masini ona o se faigamalo. Ae vaai i le lautele o le mea lenei e maua ai i okesene ona o le soifua maloloina o tagata. Ma o lo o mataitu, e le o laitiiti le mataituina o le mea lena. Leaga i fale lava le matega i le tulaga lena. E i ai latou e faatino i mea ia pei o le afi lea na tupu mai Savaii. Ua togi e le tagata lea ua mea i totonu o le afi, but it's a brand new engine. E le laitiiti. O le a le mea la alu ai lenei afi fou atoatoa, sue atu ua tape cameras, ae poloka ae maua mai fasiu o mea i totonu o le afi. O faafitauli e ono tutupu i lau afioga Palauli, ae tatau ona tatou tilotilo i le auala e aua ai ne i tulai mai ni mafaufauga faapenei o ni tagata latou te faaleaga meatotino a le Malo. I lou aao, i lou aao lea sa e gasegase ai, e le i fesili atu lava se isi po ua a mai lou aao lea sa fai ai le togafiti a fomai, po ua toe faafouina ia lou manua ia ma tulaga faapena. Faafetai. Mo le silafia e le atunuu, o lea e lua ou vae. O vaai atu foi ua saunoa nisi o le tou au faasalalau, ua tipi lou vae. O lea e atoa nai ou vae lua, ioe, lua lima lua vae, lea foi ua outou silasila mai i lou saofai atu. Ioe, viia le Atua. A o le faatonuga lava ia, na ou usitai i le fomai. Faatoa ou lagona lava tiga ina ua uma le palota. O i ina na ou saofai malie ifo loa i lalo ma ou faapea ifo, ia ua tatau loa ona fai se malologa. O le tino foi ia e le o se masini. Ae ua tau lau o le faamoemoe ua maua ia tausinioga sa fai foi i le filifiliga a le atunuu. Ae ua manuia. Na fai mai fomai ou te faaeteete i o mo le isi 6 masina. Ae ou fai atu, vaai, e sili lou alu ke nofonofo i lalo i Samoa ma ou tauavea ukiuki i totonu o le ofisa. Ioe, la e malolosi le Sui Palemia e toalua e faatino uma galuega. Ia, ou taula atu ai i nei. O le faaeteetega, ae leai se mea tasi na faaletonu. O ou totoga uma, na ou oo loa fai lau CT scan, fai lau MRI, aumai uma lipoti a fomai i ou totoga uma, e leai se mea tasi e faaletonu. Se i vanaga ai atu lou lava lou vae, o lea ua umi na ou savali ma ou tu umi i taimi o le faiga filifiliga a le atunuu, o i ina lea na mafua ai. Ae ua uma na faia ia togafitiga a fomai, ia ua toe foi lou malosi. Faamanuia lau Afioga. Tulaga o le tatou vaalele, pe sao o lea o le a tolu tatou vaalele ia mai pe maua mai sina update po o Ia, ua uma na fai le tautinoga a le atunuu, o le a toe fai tatou vaalele. O le taimi foi lea na ou i ai i Niu Sila, ia, na o ifo uma ai tama fanau uma a Samoa ia sa kapeteni i Niu Sila. Matou fono i Niu Sila. Eti Laulala, Alama Puni, o Ryan lea le atalii o, ia ma le toatele o le aupailate. La e faigaluega uma all over the world. Ae toafa la ma Eti Laulala lea ia pailate la i Niu Sila, na ifo le matou talanoa. Ou fai atu, o outou, o outou a evea vaalele, o mai e fautua mai po o le a le ituaiga vaalele e aumai tatou vaalele. Aua ne i toe o pogisa le Malo e fai se tonu. E le lau ai ou lima uma le latou fautuaga. E ma lau talosaga i ai, toe fofo'i mai Samoa e omai toe ave tatou vaalele. Ua uma ona latou aumaia le lipoti tusitusia o le a ou pasia e le Minisita ma le board a le tatou Samoa Airways e tapena tatou vaalele. E le i lalo ifo o le lua, e le i lalo ifo o le lua tatou vaalele, e lua lea ua amata ai le tatou tapenaga. O le faamoemoe ia tatala le avanoa Apia Auckland Wellington Christchurch, Apia Melbourne Sydney Brisbane, ma le Apia Honolulu LA. Tatou tapenaga na lea ua fai. Lea ua outou faafofoga atu, ua vaovaogata mai tagata ua manao e aumai le latou tai 500 lea mo le shareholding i le vaalele. Ua taunuu mai nei le toatele o tagata, ua fia auai uma tagata i le shareholding mo le tatou faamoemoe. Yes, o lea o le a faasolo le tapenaga, ae tatou te le toe o pogisa. O le fautuaga na aumai e alii pailate nei le tuaiga vaalele e fetaui ma le taimi lenei, taugofie na vaai, taugofie le ai penisini, ia ma latou, o latou lava ia e faafoea. Ia, a o le toatele o nai tama fanau o le atunuu, ua taape uma le lalolagi atoa ona ua leai ni tatou vaalele. Ae mafai ona tatou toe faia. A sa tatou i ai ma le amataga. Sau le pili, sau le losi, sau le toa, sau le manu Samoa. Vaalele uma na na tatou i ai i ia vaitaimi. Ae na ua pau lava ua tatou laufua tagata i vaalele. Ae sa tatau ona run faapisinisi. Ua outou vaai i le taimi lenei, ua matua saoloto lava le Air New Zealand ma le Air Pasifika i tatou tagata. Before the end of next year, o le target lena. Before the end of next year, ia ua toe felelei tatou vaalele lapoa. A o lea e faalelei tatou tamalaiti foi lea o i le malalaga i Tutuila. Ioe, a o le faamoemoe lena, o le faamoemoe e manaomia ai le lalago faatasi uma le atunuu i le lalolagi atoa. Tala le avanoa. O ai e fia shareholder, lea ua ou fai atu, amata i lau $500 pe a faapea e te finagalo ai. A ua tapena. Ua ou sau uma ma lipoti 3, 4, 5 matou fono na fai i Niu Sila. Ma latou o i ai le tomai faapitoa. Sa i ai foi le kamupani vaalele na o ifo, o la e i laisene, o la e felelei i Niu Sila. E omai e fesoasoani i le faatalatalanoaga po o fea le mea pito i sili ona lelei ona fai. Lau Afioga o i ai pea i le vaalele ia lou finagalo. O lea tau maua o i ai se talosaga a le Qantas na te fia faaaoga le tatou route foi lea i le va o tatou ma Aukilani, lea e malaga mai ai na o le Air New Zealand, e malaga mai ai foi lele i se faiga paaga ma le tatou Samoa Airways. O i ai se fuafuaga faapena? Ia, ona o lea faatoa ou sau, ou te le o iloa po o i ai ni talosaga ua oo mai, ae se i tilotilo po o le a le tulaga o i ai. O le tatou tapenaga, tapena tatou mo tatou. Ou te iloa o lea e i ai tatou laisene ma mea, ae ua tatau ona tatou tapena. Lea ua tatou ready, lea faatoa tatou ready. Taimi muamua, sa tele aitalafu sa tau totogi. Lea ua uma ona faafou mai tatou vaalele laiti e lua, lea ua ou talitonu loa o le taimi tonu lenei ua tatau ai ona tatou toe, ae se i fono le Kapeneta ma fesili i le Minisita o Vaalele pe i ai ni talosaga faapena ua oo mai. Afioga, o lau fesili faamolemole ona o lea sa lipotia foi i le tulaga lea o lo sii gasegase ai, ia sa faatupe foi e si ou aiga ia aemaise nisi foi. O lau fesili lea lau Afioga, o i ai se faamoemoe e toe reimburse atu le seleni na totogi faatupe ai e le CONE nai ou aiga ia lo sii gasegase? Ia, o tulaga sao lava ia, o le taimi na ou aafia ai i le gasegase, e tapa mai le Malo e leai se seleni. Ia, e leai la se isi mea ou te tapa i ai au ia ona o tofiga ua, o mea lava ia, o mea ou te entitled i ai i lou tofiga faataitai o le Malo. E le faapea foi e le i avea nisi taitai muamua sa ave. Ia ona ua tupu mai le faalavelave e le o i ai se tatou tupe, ia lea na ala ai ona taumafai si au fanau ma si ou aiga atoa e ave le faamoemoe. A o lau faafesili, ia o mea lava ua tusia, ua tusia lava. O lea na ou talanoa, o au ma lau fanau e totogia, e la totogia e lau fanau. E leai se faamoemoe ou te toe tapa le Malo mo se reimbursement. O lava lea, atonu e fai foi ma faataitaiga lelei a toe mai mai se isi taitai o le atunuu, ia totogi ai lona pasese e alu ai. I taimi o faafitauli. Ae a sau a o fetaui ma le taimi o le iku pe, ia why not? E leaga ua fetaui lou taimi, e sau e no money, there's no money. Ia na ala ai loa ona ou apa au ia i si au fanau ma si ou aiga, totogi lou pasese. Ia o la e togitogi, e le faapea o se mea e i ai se isi, e i ai se tagatupe manu foi le pai atu i le kamupani vaalele o nai paaga foi ua leva ona faigaluega ia ma latou alolofa mai. Ke ua tupu se faalavelave ia te au nei ae le mafai ona ave. Toe tasi lava lau fesili lau Afioga faamolemole o lau mataupu ona e i ai nisi o tatou service providers ua aafia pei o le faalapotopotoga lea a le Senese lau Afioga. Na i ai le matou ripoti sa faatino i vaiaso ua tea. Ia, ua saunoa mai foi ia le management i le manager a le Senese. 7 masina faaletonu ia e le gata i totogi o le aufaigaluega. O le vaega lea o le Senese e pei o le faamalu inclusive education a fanau ia e i ai aafiaga tumau o le soifua. Lea o lo o aooga i i le fia malamalama, ia aemaise foi o le loto taumafai lau Afioga. O lea la ua saunoa mai, 7 masina faaletonu ona ua pau ia le tupe maua e masani ona avatu e le Malo. Sa tapa foi la se finagalo mai le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga. Saunoaga e au, o le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea ua i ai taimi, lea ua pasia i le taimi nei, e leai se tupe faamatuu mo le vaega i le senese. Ua leai se budget support. O le saunoaga lea e au faamolemole lau Afioga. Ma na le pau lava ia organisations na mafai ona faamaoti atu le latou seleni faamatuu na o le vaega lea o le au sign language, o le vaega lea e po vaai, ia ma le faalapotopotoga a le Toomaga mo e Popogatia. Ae le o aafia la ia le vaega lea senese faamolemole lau Afioga. O se mataupu e o lea ou te iloa e faatoa taliu mai lau Afioga, ae o le saunoaga e au, ia o lo o tapena le latou pepa o le Kapeneta e tuu mai i luma o le Kapeneta mo se talosaga pe mafai ona latou faaaogaina se isi le isi vaega vaega o le latou paketi ina ia avatu ai se fesoasoani mo se vaega lea o senese faamolemole lau Afioga. Tau na tuu atu pea i ou Ia, o le tapenaga lava ia mo fesoasoani i aoga faapea, tapena mai lava e le Matagaluega. O aeau foi la sa tatau ona tapena mai le mea lea mo le budget lea na alu. O le a le recommendation e fai mai e latou, o le mea lena e tilotilo i ai le Treasury ma pasi e le Kapeneta. A faapea la o lea e le i tapenaga maiga, ia o lena ua toe faasao mai, o lea o le a tapena mai le pepa. Ma o le mea lena e tatau ona fai. E pau lava lea o le toatai i nai o tatou aiga ma fanau o lea e aafia. Aua o le mea taua, e la ua tala le latou tai 300 o le penisione. Ah, sao lena. E aofia ai ma fanau. Ia, latou uma lea e manaoga tumau, me la, aafiaga tumau. Ah, ia ua misi atu le pili aoga ae lave atu lena 300 e fesoasoani mo latou. But na ua sao le saunoaga a au, afai na misi lana, lana original budget, fai mai ai le pepa e toe aumai i le Kapeneta po o aafiaga o le mea lea e taua. A o lea la ua mataitu lelei le mea tatau ona fai, tapena mai le pepa o le PK e tuu mai le Kapeneta e fai se fesoasoani. Lau Afioga, faamalulu atu E faiga. O lau fesili la, o lau fesili e agai atu i o i le atunuu foi sa e sii gasegase atu i ai. O lea foi na matauina sa maua le avanoa e te feiloai atu ai i taitai o le la foi Malo, aemaise o le Afioga ia Vaovasa Manaia. Pe le i afea i le lua feiloaiga lau Afioga ia le mataupu foi lea i le visa mo nai o tatou tagata. Faamolemole. Ia, na e tou te silafia le taualumaga ua ou fiu lava e vaovao atu Vaovasa ma le Palemia o Niu Sila ua le mafai lava le fia feiloai mai. Lea na ala ai ona faataunuu le matou feiloaiga. E tele mataupu i le ma va lava ia ma Vaovasa, ona o ia o le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila sa aafia. Tele mataupu na aafia i le ma talanoaga, o mataupu tau le sikiseni lea na talia ae leai ni penefiti. Sa oo foi i ai. Sa oo foi i ai lau tautalaga i le mea lea ia tatou i nei, e faigata tele ona tatou feoai pe a tupu faalavelave. O aso ia a apalai le visa e maua ai i, e maua ai i tinave ma motootua le visa. Sa i ai foi tatou visa o multiple entry. E te alu faafia i le tausaga, e le uma e tasi le masina e te nofo i Niu Sila. Peitai, ua leai uma na mea talu mai le Koviti. Ua matua faigata, ma na ou tautino lava ia Vaovasa. Vaovasa, o oe o le matai Samoa e te malamalama lelei i le mea lea ou te fai atu ai. A tupu le faalavelave i inei, e omai matai o le aiga mai Samoa e fai. O isi maliu ua tatanu maliu, ae le i maua se visa. E oo mai i le aso, ua matua faigata lava. Ia ma la sa tilotilo i le tulaga, ai foi sa i ai ni faatalatalanoaga muamua ia, ma nisi o taitai muamua o le atunuu. E popole lava i le tulaga lea o le leai o ni tagata i le atunuu e faataga ai le ituaiga mea lea o visas. O le taimi nei i Niu Sila, e le lalo ifo i le 3,000 overstayer la i ai. O le mataupu tuga lena la i ai i Niu Sila, o le toatele o tatou tagata nonofo faasolitulafono. O lea la ua apalai atu nei tatou nei e faamaoni o i faalavelave ma mea, a o lo o tutu mai le lave lena i luga, e le mafai ona soona faataga tatou leaga o lea e toatele le tatou population. E lona tolu tatou i atunuu o la e i ai le Tulafono overstay i Niu Sila. Ia, ou taunuu atu foi la ia, a la ua saini le petition a na e afa. Na ou tulai e lagolago i le tulaga lautele, leaga e aoga ia tatou le mataupu. Na ona maua ai lana, pe latalata i le 50,000 ana saini na maua. Na ou fautuaina foi le atunuu e lagolago, ona o le tulaga lea e tatau ona lagolago e faafaigofie ai mo tatou. Ae na ou faamalamalama ia Vaovasa, e i ai le isi laasaga e sili atu, o le va o le Malo o Samoa ma le va o le Malo o Niu Sila, e talanoa ai le level o faataitai o le Malo. O le ala na oo i ai le ma talanoaga ma le Palemia a Niu Sila. Tele foi mataupu sa ma talanoaina, ae ua puupuu le taimi e i ai le mea malaga ai le alii. Ia a ua ia saunoa mai, aua la e te toe sau Laauli i le tausaga fou, a o lea la ua alu atu i Samoa. Lea la ua sauni lelei le tapenaga mo le feiloaiga mulimuli ma le Palemia o Niu Sila e talanoa ai le tatou Treaty of Friendship. Ia, ua 60+ tausaga e le o i ai lava se taatiaga e tatau ona taatia ai feagaiga faava o Malo ma Niu Sila. A lea ua tele ane lava mataupu ua tutupu. Lea ua tele mai le sitiseni, sau le visa, paulia le vaa, ia, tatou RSE, ae ua tatau ona tatou tapena. Na ou fai atu lea i ai, soo foi mai Samoa, e tatau ona fono lelei le Kapeneta. Fai le finagalo o Samoa ma le Malo e talanoa ai le Treaty of Friendship. Ona faataatia loa lea o se alafua fou i le mea la e popole mai ai. Ina i mea ane ua tatala le visa, ae alu atu le 7,000 taeao o atu lava le iloa po o fea e o i ai. And we also have an obligation to do. E tatau ona tatou tautino ia Niu Sila. Faapefea ona alu le tagata e free visa ae toe foi mai pe a uma lana 2, 3 masina. O itu uma na lea e popoe ai foi Niu Sila ia mo tatou. A o le Malo lava ia Niu Sila i lau vaai, o lo o tatala le avanoa mo tatou i so o se mataupu. Pau lava le mea o le tatou talosaga. O le saunoaga lena a le Palemia na fai mai, all you do is to ask. Ia, ae leaga o lea faatoa taunuu mai le faigamalo. Ou te manao foi la e le toe talanoa pei o le talanoaga foi lea faasamasamanoa uma na fai upu uma. Sa fai lipoti o talanoaga, ae o ituaiga fonotaga ia mo le lumanai, e tatau ona ave aloaia le tatou talosaga, a written proposal, ina ia tulituliloa ai 1, 2, 3, 4, 5 e tau i le 10, ina ia aua ne i tuua faapoe vagana uma na uma atu ana o le talanoa uma laia. E tatau ona follow up, e tatau ona i ai le round, e tatau foi ona i ai le mea faapea o tausaga uma e tatau ona fai le follow up. Tafaioi na e tatau ona fai e le tatou High Commissioner, ia ma le tatou Consular la i Samoa, ia ma tulaga uma faapena. A o le faamoemoe ia o le tatou visa, yes. We all agree e tatau ona faatulaga se mea faigofie le feoaiga a tagata. O le siitaga lea ua i ai nei o le faamanuiaga o le penisione a tagata matutua, 300 mo i latou 65 tausaga aulia loa le 70, 500 e maua i le masina. A lea e matau atu i le faamanuiaga lea ua maua nei i le Tala o le Tupe lea na pasia, o lea e laugatasia uma i le 300 ma le faamoemoe e faatoa faatino le siitaga lena mo le au 70 agai i le Tala o le Tupe fou. Ia, o le faamoemoega lena ua uma ona tautino i le atunuu. 65, 300. 70, 500. Ia, e aumai le fautuaga a le Matagaluega o Tupe ina ua faatalanoa le tatou paketi, amata faatino le 300 laugatasia ai tagata uma, mai le $200 i le 300. Tatou paketi i lo 2026/2027. Ia, see loa lea i luma i le tai 500 a le tagata penisione. O le fautuaga la a le Matagaluega o Tupe a le Malo, lea ua mafua ai ona le faatinoina le 500 lea mo le 70. Ioe. Po o le a le taualumaga o lea ua uma ona tautino, o lea ua amata. Ae tatou te fua i le gafatia i le taimi lenei, le 8 masina lea ua, aua na o le 8 masina lea ua tatou alu ai. E foi sa pisapisao mai le le atoa o le 2 miliona lea na tau le 2 miliona muamua. Na o le 8 masina lea tatou te alu ai. E le mafai ona avatu le 2 miliona e le atoa le 12 masina o le term o le tatou tausaga. O ina foi la sa tilotilo ai, leaga o tatou e amanaia le fautuaga i latou o lo o lokea tupe. Na fai mai lea ua amata, tatou amata i le 300, ia ma le faamoemoe le isi paketi lea sosoo nei ia faasolo le $500 mo le 70 tausaga i luga. Lau Afioga, tulaga le i fono faavae, e mafai ona e faamautinoa faamolemole pe seiloga lava mo Taitaifono faatoa tatala, ia aemaise foi o la mo i latou ia faigaluega aua o lea ua umi sina taimi lea na taofi e toe totogi latou mai le taimi sa faamalolo ai pe e toe totogiina faamolemole. Manatua outou o lea faatoa tatou oo i le ooooga o le fesuiaiga o faigamalo ma le taimi ua uma ai le isi 5 tausaga ma le taimi o le isi 5 tausaga. O tele o faiga faavae lea e toe iloilo. Ua sii le aufaigaluega a le Malo mai le toatolu i le toalima i totonu o fono faavae. Sii foi le fuainumera o sui auai komiti i nuu laiti ma nuu tetele. O lea e nonofo lava ia nuu laiti i le 14 sui. A la ua sii ia sui o nuu tetele e 10 i luga. Aisea, e le taitai lava le tufa lea na i ai e faatino galuega. Faiga faavae la ia faataatia i le taimi lenei, ua faaopoopo le isi toalua i totonu o le Komiti Fono Faavae. Ua i ai ma le tagata e vaaia tupe, e i ai ma le tagata e vaaia poloketi ma le tagata fesoasoani. O mea na na aoao mai le tatou 4 tausaga lea na lumanai, lea ua tuanai. O mea ina ia mafai ona faaopoopo le malosiaga ma le capability ma le capacity i tatou fono faavae. Ia ma le isi mea o le tulaga i aoaoga, e tatau ona i ai le taimi taua e omai ai komiti fono faavae uma, o le a le mea e faataga, o le a le mea e le faataga. Lea foi la e fetuunai pe o taeao e foi na aumai le isi pepa a le Matagaluega e fetuunai ai le faatulagaga o mea lea na faasolo. Ae pei ona ou fai atu, o la e tapena mai le auivi atoa o le Matagaluega fou. E ese ai lava le poloketi mo le atinae o itumalo, ese le Matagaluega o Tina, e le o toe faagaoioiga o le Matagaluega o Tina, e faaigoa o Matagaluega o Aiga. E aafia mai tina, fanau, tupulaga talavou ma tagata uma. Ae vavae ese lava le tulaga o le poloketi lea 500 leaga ua tele tele le tulaga o le tupe faaagaga mo le poloketi lea. O lau fesili mai la le tulaga pe toe back pay uma tagata ia, o lea tatou te alu i le transition. O le mea lea ua tapena i le taimi lenei, po o ai le isi faigamalo e tulai mai le lumanai, e le toe motu. Na ala ona taofi uma i le taimi lenei, se i lauliliu po e faafefea ona, le a le results o mea ia na fai. Aumai uma faamaumauga uma o le 4 tausaga lea na ulu mai ai nei. Ua le le i uma le mea o lea e faaauau le, faatoa uma le faigamalo le 2026. A ua manatu e tapena le taimi lenei po o a ni aiaiga, o a ni mea lelei pei ona ou fai atu muamua. Fai o a foi ni mea ua faaletonu, fetuunai. Just to confirm, faamolemole lau Afioga, o le transition la lea le taimi nei a o Taitaifono ai e sui, i le sui ia CEO sa i ai, ia ma isi tagata uma foi faavae sa i ai. Just the Taitaifono. O lau lena matau atu i le suiga lea na aumai, o tagata lea na apalai muamua, na o le lua avanoa fou e toe fai. Matagaluega o Tupe ma le isi tagata poloketi, e la sa ou faalogologo atu i ai. Ae faatoa ou manino uma pe a talanoa le solulu. Te malamalama le faatoa tali mai lau Afioga faamolemole. Ia o le tulaga o tatou pao, le misi lava foi se vaiaso ma toe pe pe ua amata foi ona toe foi atu foi i le mea tuai. Faamolemole lau Afioga po o le a se tulaga i ai le O le tatou power, o lea lava e uncertain le tulaga o le tatou power. Manatua foi outou o mea ia tatou te alu i le taimi lenei was a temporary lea na aumai nei afi e faatutu i uta i Fuloso. E tatau ona togafiti le mea la e tupu i uta, le mea lea na mafua ai le faafitauli. Ma e tasi lena mea ua uma ona folafola e le sa avea ma Minisita muamua, e tatau ona fai se suesuega i le mea lea. Somebody has to be responsible. E le taugofie le fesuiaiga o power e na aumai nei, oo mai le taimi lenei la e tatou te lisi. A ua leaga uma tatou afi e lua la i uta, o ai la na leaga ai? Le a le mafuaaga ua le fai ai? Le a le mea na le fai ai ni maintenance? O ai e tu ai? Ia foi le afi lea na ou fai atu i Savaii. O ai na togia le mea lea i totonu o le afi? E le tau na tuufaapagaenoa. O afi la i uta o se poloketi ese le tele na fai. E tatau na matua vailiili lelei po o le a le auala, ona o lea faatoa ou foi mai. Pe le i talanoa lelei atu le Minisita. Afai la ua toe sekuseku le mea lea i le taimi lenei, e le o se mea mautu. O lea tatou te agai e toe faalelei, e toe lelei ma seiloga e toe lelei mai uta i Fiaga faatoa tatou loa tatou toe settle. A o lea foi e faagaoioi lava ia isi a tatou outsource i mea ia o solars, ia ma mea ia e faagasolo e tau fesoasoani mo le taimi lenei. Ae seiloga e uma lelei ia tapenaga, ou te le o iloa po o fea i le taimi lenei so'u fesili i le Minisita o Galuega. Lona uiga e le i aumaia afi ia na faatau mai, le aumai e aumai loa faapipii ae aveese afi ia na lisi mai. Ou te le o maua, e tau tali sao atu pea, ou te le o maua po o fea le latest i le taimi lenei. Se i oo lea vaiaso o le tatou faatalatalanoaga, aua o lea ua tuu tatou faatalatalanoaga every Friday. Sa fai aso Lulu uma se i uma le Kapeneta, a ua manaia le suiga lea ua i ai. Uma le aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile faatoa fai le tatou faatalanoaga. Se i oo le aso Faraile so'u suesuea, ona avatu ai lea o se tali manino. Lau Afioga faamolemole lava, e i ai le tatou vaa fou lea sa fuafua i le Pulega o Uafu ma Taulaga e aumai faafaigaluega i lalo o le Faalapotopotoga Vaa Samoa mo le va lea o Mulifanua ma Salelologa. Ia o le vaa foi lea lea sa faaleo ai foi atugaluga o le Taitai o le Vaega Faaupufai e faapea e le saogalemu le vaa lea pe a fealuai i le va lea o Savaii ma Upolu. Ia e taunuu mai le tatou faigamalo, ia po o le a se finagalo pe oo lava ona aumai le vaa lea, aua e pei o le masina fou lea e fuafua e tatau ona taunuu mai ai le vaa. Ia, faatoa ou manino i le mataupu lena pe a oo i le aso Lulu. Ou te le i maua lelei. Pau lava le mea na ou faalogo i ai o lo o fai pea le vailiiliga o le saogalemu i le tulaga e leaga e le tatau na tatou o matemate o le vainuu e le se tamai vainuu le tatou vainuu. Fai lava si soua o le va o Apolima ma Savaii. Ae se i ou tali atu i le mataupu lena pe a oo i le aso Faraile. Tuu mai faamataupu se i ou fesili i le Afioga i le Minisita te i ua televave atu sau tali ae ou te le i maua po o le a le tulaga o i ai. Ia, o lea na tatala atu lava le avanoa, leaga ua ou maua ua outou faitio ia Nanai ma le vaega e taofiofi outou. Ui o lea, ia, e faapena le tatou galuega. E tatou te fevailiai lava ma tatou talanoa ma faasoa i tulaga e sili ona talafeagai mo le faamalamalamaina o la outou matafaioi. Pei lava le aso Autagavaia ma lau Afioga i le Tamaitai Peresetene na outou valaau atu ai au ou te sau i le tatou faatalatalanoaga. Na o au lava le taitai o le Vaega Faaupufai na oo mai, ona ou te faaaloalogia ma ou aloaia le vasega o Tusitala. Ia, ae pei o tulaga lena, o le a foi sa outou matau i le aso i lau faaiuga ua fai, ia ou te le manao e avea le faaletonu e tasi e aafia uma ai outou. Lei lava le tatou talanoa malamalama ma tou omai tatou fesilafai ma talanoa. O se na te le amanaia lou vaivai ma na le faaaloalo i le tulaga lea ua ou saofai i le taitai o le Malo, e tatau foi ona fai se tulaga talafeagai i ai. Ae le vaoia ai lo outou paia ma lo outou mamalu, o lea ua tatou mafuta, tatala le avanoa, tatou feiloai foi nei i le ta o le 4 i le Aso Faraile a sau nei. Ia ma tali atu ai nisi tou fesili ua le mafai ona ou tali atu ona o lea faatoa taunuu mai. Ae momoli le agaga faafetai tele ia ma le mamalu o le tatou au tusitala, ia aemaise foi tulaga o le la outou matafaioi televise faasalalau o le tatou atunuu. E le taia foi fale le afio atu o le Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega ia Anne Fili, aemaise foi le Afioga i le Tama Tauaana ia Nanai ma le Ofisa. Ia, o lo o taumafai pea tou te amanaia le tatou press. O a foi ni mataupu, ia tau taofiofi mai se i release muamua atu Nanai faatoa release outou. Ia, e pei o tulaga lava i le va tapuia ma le va nonofo, ia o le manu lava e vave oso, ia ma le manu e vave usu. Ia o le tulaga lena o lo o i ai la outou galuega, ae momoli le agaga faafetai tele i lo outou afifio mai, tala mai aao, tapuaiga a si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso. Ia o le a se upu ua taulaulu, ia faafoi mai. Faamoemoega ma tulaga o le momoli atu o le faafetai tele ua maua foi lenei avanoa taua tatou te feiloai ai ma fesilafai. Ae tatou tatalo i le Atua e foai nisi aso se tele e faaauau atu ai lenei polokalame aloaia. Ia o le taimi ma le taitai o le Malo e faamalamalama ai mataupu uma o lo o fia faamanino, faamalamalama mo si o tatou atunuu. A o lenei itula, faasoifua ia manuia malologa o le afiafi. Tofa soifua.